Halo semuanya, kembali lagi di channel Halo Edukasi. Jepang merupakan sebuah negara yang paling kaya dan modern di benua Asia. Berbagai macam kecanggihan teknologi mesin dan kendaraan sebagian besar berasal dari negeri Sakura ini. Tak hanya memiliki kekayaan intelektual, Jepang juga memiliki alam yang kaya. Begitu juga dengan satwa atau fauna yang unik dan khas. Beberapa di antara mereka tidak bisa ditemukan di tempat lain. Berikut ini adalah fauna asli dari Jepang dengan karakteristiknya. 1. Bangau mahkota merah. Bangau mahkota merah adalah hewan khas Jepang yang dikenal juga dengan nama bangau Jepang atau bangau Manchurian. Burung dengan nama Latin Grus japonensis memiliki ciri khas pada kepalanya yang terdapat warna merah mencolok. Sedangkan tubuhnya berwarna putih dan hitam di bagian bawah sayap. 2. Beruang hitam Ussuri. Beruang hitam Ussuri adalah subspesies dari beruang hitam yang ukurannya paling besar di wilayah Asia. Beruang ini disebut juga sebagai beruang hitam Manchurian. Habitatnya tersebar di wilayah Asia Timur hingga ke semenanjung Korea. Ciri khas dari beruang ini adalah memiliki telinga yang lebih lebar dari spesies lainnya. Satwa nokturnal dan karnivora ini memiliki berat tubuh berkisar antara 140 kg sampai 200 kg. 3. Singa Laut Steller. Singa Laut Steller adalah spesies terbesar dari singa laut bertelinga besar. Satwa ini berasal dari Jepang dan juga Pasifik Utara, oleh sebab itu mereka juga disebut sebagai singa laut utara. Nama ilmiahnya adalah Ametopias jubatus dan merupakan keluarga Otariidae. Singa Laut Steller jantan memiliki surai yang kasar dan lebih panjang di bagian dada, punggung dan bahu. Rambut tersebut berwarna pirang namun pada bagian dada dan perut akan lebih gelap. 4. Rusa Sika. Sika deer atau rusa sika adalah spesies rusa yang berasal dari wilayah Asia Timur, khususnya Jepang. Cervus nippon ini merupakan bagian dari keluarga Cervidae dan berhabitat di hutan campuran subtropis. Satwa yang dalam bahasa Jepang disebut sebagai Nihonjika memiliki ciri khas tidak mempunyai totol seperti rusa pada umumnya. Bayi rusa sika tetap memiliki totol di tubuhnya namun akan menghilang ketika dewasa. 5. Serow Jepang. Serow adalah binatang mamalia dari genus Capricornis yang serupa dengan kambing atau kijang, namun memiliki ukuran tubuh sedang. Serow Jepang adalah serow asli dari Jepang khususnya dari hutan di Honshu Utara dan Honshu Tengah. Satwa dengan ukuran panjang tubuh 81 cm ini merupakan hewan nasional Jepang. Satwa yang sudah mulai langka sejak 1955 ini memiliki warna bulu putih di area leher, namun hitam di tubuhnya dengan bintik kehitaman atau kecoklatan. Mereka dapat hidup hingga usia yang cukup panjang yakni 20-25 tahun. Itulah beberapa hewan khas Jepang dan karakteristiknya. Bila mengetahui hewan lainnya, silakan tulis di kolom komentar. Jangan lupa untuk like, share serta subscribe agar tidak ketinggalan video dari Halo Edukasi. Sampai jumpa di video selanjutnya.